Bismillahir Rahmanir Rahim. Filosofiye ki cíka hoilé, filosofittú ekkán hotá loiyé, theory loiyé etolla. Filosofiye cíka de reality of life. Zindigir hákikot, zindigir hákikotor uore zibá mani sinta bábona goré, hotá hoó hoi goré, fikir tafakkur goré, íbar nam óiye de filosofi. Hákikotor uore, imagination no. Imaginationor uore zibá niki fikir goré, íbare hoó de mythology. Hákikotor uore base goríyore, hákikotor uore based zibá niki fikir tafakkur goré, íbar nam óiye de filosofi. Filosofi cíkon mani zindigir hákikot cíkon. Etolla filosofittún psychology niyole, filosofittún political science niyole, sociology niyole, beggún filosofittún niyole de. Hatta ke science technology niyole de filosofittún. Zin filosofi, zine zindigir hákikot ani no fare, inore mythology nam diyore, ya to metaphysics ya mythology nam diyore inikka rakí diye. In science ot hákikotor maze nai in. In filosofor oinno subject. Ade filosofiye cíkar de hondilla, wakt mani time, somoi, wokto. Ar doulot, don doulot, tiañ foicá, mal doulot. Hoó de time, wokto de mal doulotor dormiyanor maze ekkán dhoóñr forok asé. Uggwá manúicor zindigir maze ham horos goríyore kessú don doulot hama, tiañ foicá hama, mal doulot hama, ar manúic íbar zindigir maze ekkán wokto asé. Óiye de yían tulóti moribó de dur foijjonto, yían ekkán wokto, yían ekkán time. Hoó de insánolla bóliyore, insánor zindigir maze ekkán óiye de wokto, time, ar ekkán óiye de mal doulot, tiañ foicá. E duniyan insánor zindigir maze táke. E duniyan sára honó zindigi nái. Lekin e duniyanor maze ekkán dhoóñr forok asé. Forok óiye de hoó de ki, hoó de hár ek insáne yían zane de, manúic íbattún hodún tiañ foicá asé, hodún don doulot asé, hodún mal doulot asé. Hár ek insáne yían zane, gorib óile gorib, tuáñgor óile tuáñgor. Hár ek insáne yían zane de manúic íbattún hodún tiañ foicá asé, ar hodún mal doulot asé, hodún don sombot asé. Lekin honó uggwá insáne yían no zane de manúic íbattún wokto hotókkon asé, mani hotónon moribó. Íbar zodi tuáñgor manúic óile, dóni manúic óileyo, zedún tiañ foicá asé, ún beggúno zodi dhaktororé de, dhaktororé di baade zodi hoó, añí hoóñtte moijjúm, hotódin mani añár date asé, zindigir date, añáre ekká zanai do, dhaktore zanai di no faribó. Etolla hoó de, uggwá manúicor zindigir maze duiyán ziníc loiyóre zindigi bone, ekkán óiye de wokto, time, ar ekkán óiye de tiañ foicá, don doulot. Tiañ foicá, don doulot, gorib óile gorib, tuáñgor óile tuáñgor, háibo keéngorí, fet keéngorí falibó, bar noóile zinda keéngorí táibo, tiañ foicá, don doulot no táile. Gorib óile eddinolla asé, e hottálla asé, yían íbar doulot. Tuáñgor óile mani beci asé, thalthiya thalthiya asé. Lekin hoó de, hár ek insáne yían hoi fare de íbattú hodún tiañ asé, hodún foicá asé, hodún don doulot asé, hodún mal sombot asé. Lekin honó uggwá insáne yían hoi no fare de, manúic íbar háyator, manúic íbar bosór háyator time hotón asé, yían honó insáne hoi no fare. Hoó de, yían ekkán giyé goi. Arekkán óiye de, hoó de insánor yían ekkán mani ki? Insánor bútore somojdari, insánor bútore buz, buz. Añárar hotár maze manúic íbattú buz asé, manúic íba buz ola manúic, íbattú buz nái. Endilla no hoó né, buzón. Uggwá manúicottún hoddúr somojdari asé, hoddúr understanding power asé, hoddúr buz asé, yían buzá ya. Hoó de honó uggwá manúicoré zodi januar zodi dhake, Arobir maze háiwan, añárar hotár maze yó de háiwan estemal ó, Añárar hotár mazé háiwan estemal ó, januaró estemal ó. Háiwan íba Arobittún giyé, januar íba Uruduttún giyé. Honó uggwá maincóre zodi háiwan dhakile, yáto januar dhakile, manúic íba fúañti fúañti ki ói zaibói? Guccá ói zaibói. Fúañti fúañti guccá ói zaibói, maramari dibolla mani tíai zaibói. Ene duror mazé añáre háiwan kiyólla dhakili, añáre januar kiyólla dhakili, añí januar né, añí háiwan né. Óde lekin manúic íbare zodi thaigar dhako, bak dhako, baiggá, baiggá. Zibáre januar dhakile guccá ói zargói, fíriyóre hoijja bazar. Íbare zodi baiggá dhako, íbare zodi thaigar dhako, hóde íba kúci óibo. Guccá no óibo, íba hoijja no goríbo. Añáre baiggá kiyólla dhakili, añáre thaigar kiyólla dhakili, añáre hoiyóre hoijja no goríbo. Kiyá? Ítar demagor mazé uán aibó de, baiggá mani añí immot ola, thaigar mani añí bol ola, immot ola, ítar demagor mazé yían aibó. Halake bak edde thaigar zibá asé, íba januar. Hotá hoitó saádde yían. Kutta dhakon mani kutta januar, bilai dhakon mani, cíyal dhakon mani januar. Ín dhakile guccá ói zaibói yá. Cíyal edde kutta zendila januar, demak sára januar, ar ekzonor nuksan goré de januar, mani insánor baáre januar eri. Bak hoó de íba, thaigar hoó de íba, endila uggwá januar. Lekin thaigar dhakile ki no? Guccá no? Januar dhakile, háiwan dhakile ki ói zagói? Guccá ói zagói. Hóde yían insánor somojdari eddur. Mani beci hom somojdari hóde. Uggwá manúic zará filosofi buzé, zará sains teknoloji, sains buzé, ítarare háiwan dhaile ói zai, thaigar dhaile ói, dhok dhaile ói, cíyal dhaile ói, manúic dhaile ói. Kiyá ítara zane de? Insán hóde uno januar, januar hóde uno januar. Januar mani zar bútore zan asé, foran asé. Kessú dui théngiya januar, kessú sair théngiya januar. Zará filosofi buzé, zará sains buzé, ítaralla honó osubida nái. Ítarare januar dhaile ene guccá óito no. Lekin am pablik, am manúic, januar dhakile, háiwan dhakile guccá ói zaibói. Thaigar dhakile, baiggá dhakile kúci óibo. Óde insánor somojdari eddur. Mani kúb olfo somojdari insánor.